Croeso i wefan Wikimedia UK. Siapter Wikimedia ar gyfer gwledydd Prydain a Gogledd Iwerddon ydy Wikimedia UK. Ein hamcan a'n gwaith ydy cynorthwyo i gasglu, datblygu a lledaenu gwybodaeth trwyddedig a chynnwys addysgol, diwylliannol a hanesyddol, a hynny am ddim. Gwnawn hyn drwy ddod â chymunedau Wikimedia at ein gilydd, drwy adeiladu cysylltiadau gyda sefydliadau diwylliannol, prifysgolion, elusennau a chyrff eraill. Dyn ni hefyd yn cynrychioli ein cymuned a'r sefydliad Wikimedia a'r mudiad yn fyd eang. Mae yna dros 30 o siapters drwy'r byd, mewn gwledydd megis yr Almaen, Ffrainc, Rwsia ac India. Os ydych yn rhannu'n gweledigaeth, yna trowch atom. Mae'r rhan fwyaf o'n digwyddiadau yn rhad ac am ddim ac yn gyfarfodydd cyhoeddus, neu ymunwch â ni am ddim ond 5 punt. Mae'r hyn ddim yn ei gefnogi yn fwy na dim ond Wikipedia. Mae hefyd yn cynnwys chwiorydd eraill teulu, enghraifft Wikiadur, sef geiriadur ar-lein, neu Wikiffynhonnell, a'r holl chwiorydd eraill mewn ieithoedd eraill. Mae Wikimedia UK yn awyddus iawn i gynorthwyo'r gymuned agos hwnnw sy'n cydweithio ar y prosiectau hyn, gan gynnwys cynorthwyo golygyddion y Wikipedia Cymraeg a hyfforddi darpar olygyddion newydd. I'r perwyl hwn, mae Wikimedia UK mewn partneriaeth gyda Llywodraeth Cymru yn cefnogi cynllun newydd a chwyldroadol o'r enw Llwybrau Byw. A hyn ar y cyd efo Wiki Cymru. Felly edrychwn ymlaen at eich gweld yn ymuno gyda'r partneriaeth hon, mwyn ehangu'r cenfor mawr hwn o wybodaeth rydym wedi greu yn rhydd ac am ddim i bawb drwy'r byd. Am chwaneg o wybodaeth, cysylltwch efo'r swyddfa.